Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib lawv kawm hlais yas na. Peb tuaj kawm hlais yas coob kawg rau ntawm no hnub no. Dua puag pem no na, tsaus tsaus thiab tsis pom nej lam saib na. Kuv yuav mus thaij ze ze hais tias peb tuaj kawm hlais yas peb kawm li cas thiab peb ho rab riam hlais yas li cas, nej ib txhia yeej pom yeej paub lawm tab sis muaj ib txhia ho tsis tau pom tsis tau paub na. No na, peb kawm hlais ces peb kawm li no na. Qhov no yog qhov hlais nqis na, lawv hais li ntawd na. Ib co cov puag pem no thiab na. No cov no tib co txawj txawj hlais na cov no na. Tab sis rov qab tuaj txog ces suav kom rov qab tuaj kawm dua thiab no ces peb thiaj tuaj kawm ib nyuag tav su no na. Tsaus tsaus los lam saib. Tuaj coob kawg pem no, puag pem no lom zem kawg na, puag pem no na. No peb hlais ntoo ces zoo li no na. Nyias hlais nyias zom zaws, nyias kawm nyias zom zaws no na. Ib chim tos lees ces peb tseem yuav xeem thiab ces kuv mam li thaij qhov peb xeem rau nej saib os. Tus no, tus no tab tom hov riam na. Hov rab riam hlais yas mas hov li no na, peb muaj cov zeb ho zoo li no na. No na, hov li no na, tsis yog li hov peb li peb hov riam. Cov riam hlais yas mas nws zoo li qhov nej pom no, qhov lub riam ho los kuj zoo li qhov nej pom no na. Ib txhia yeej pom yeej paub lawm, tab sis muaj ib txhia kuj tsis tau pom tsis tau paub. Tus twg ho pom ho paub no los ho pom no los ho ua siab ntev, ho tus tsis tau pom tsis tau paub ho xav kawm hlais yas no los tuaj na, tuaj nrog peb hlais rau sab xeev Npaus Lis Kham Xais ntawm no na. Xeem hlais ncej tas ces xeem hlais nqis thiab na. Ntsia npaj no nws hlais nqis na, hlais nqis hav npaj no na. Loo li sam sam. Hlais tshaib riam ces mus suav pom ib lub pob zeb. Diab kuv lauj, kuv diab kuv lauj, nws nqos lawm cas ntev na. Ua tua zog. Tus khub yog tus me aiv na. Ib co nram no twb tsis tau los xeem twb tshee ua ntej li. Kuv yog tus thaij kiag kuv yeej tshee thiab. Tawm hws lug xwb cov no na. Kuv yog tus thaij kiag los kuv yeej tshee kawg kiag. Ntshai thawj zaug uas hluas nkauj hluas nraug sib ntsib ntag cov no. Nej ntsia na, ua yawg lub rho yaws tag li lawm, yawg lub pom, xyov pom yawg lub duav xyov pom yawg lub dab tsi li. Ob tug niam txiv no ntshai tsam poob tshaj plaws, rau siab xyaum tshaj plaws ob tug niam txiv no na. Muaj nyiaj ntau ntawd los tuaj khuam rawv lub hnab xwb los tseem tuaj hlais yas npaum no thiab. Puag nram no tuaj na. Tshuav ib co sawv pem no thiab, cov no yog cov npaj yuav los mus xeem sai sai no ntag. Puag ta yog tus txiv na, tam no yog tus niam na. Yog na, tus niam tseem nrawm tshaj tus txiv na, ob tug no na. Tus pob ces npleem rau sab nraud no xwb. Ntsia na, ob tug no mas tsis yog cas, yog ntshai tsam xeem poob doog, rau siab xyaum tshaj plaws xwb. Saib na, ib tug hlais saud ib tug hlais hauv no, cov no ib tug tshum nce ib tug tshum nqi. No, rau ib kab ces poj suav pov. Thaij poj suav lub tais xwb na.